Rosas! Pinapalabas, saan ang natuloy ti panaglibas ni Susan? Dinangran lakat nga rod daytoy ni Nardo. Naibagamot ni Nardo ang makaamon ni Tiago ken Juana, kaya't mabalin na nga usaran ti paltog na apang patay ken ni Susan. Saan meten, asar dengan ni Mauricio ni Vanji amang idarirag iti bayad ti panangipablak na iti artikulo. Kabayatan na, iti J.S. Pram, insala ni Darius ni Alexandra, ngam da ito'y gayam kat kinasarita ni Pamela ni Darius. Kabayatan na, iti panangitulod ni Mauricio ken ni Darius, adda tinaibagana. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Bala Ken Rosas! Anya? Biktima iti panang ramas da a babae? Itam lang hati amamuan, Darius. Jak amo da ita. Amo kami tinapasama kitibiyag na. Sinukimat ko ang nalahing. At mangkit kita lang itimayat nga anggulo. Isardeng muntilugan apaman ang makabatog ta iti balay. Masapapay, Darius. Di mo ka di kayat nga aginom tapay. Saan na ka gininom? Uping kapay nga rod no kasta. Gatas pa lang tirumbang nga inumam. Isardeng mon. Sige. Katinton maminsan aginom ta. Nakaturog siguro ni Angie. Umarbangunan. Nakaidap ti silaw iti silid nga asawa. Anya nga tano awaga. Siyak tirumbang akadwam ita, Vanje. Saan kat aday ta nored norait nga asawan. Awagak man ngagpaiso. Sung batam Panji. Sung batamon ti awag ko. Cellphone. Alaw na ti parbangon. Kasi ti mawawag. Kita ako na. New number mananday. Sino nga ta? Sino ba ta? Hello? Disturbo kay ti pan naturog. Adak di terwar, Vande. Adak ka di tarwar? Sumirip ka di tawa tapno makitam nga daak di terwar ti balayo. Adda nga agpaiso di tarwar. Iso dyan nakasilaw alukan. Talaga saan nakasardingan da ito'y at tao. Oh, nakitam ka din tilugan ko. Saan ka madanagan, Vanji? Sanak nga agulo. Di magasak lang. Nakayat ulang amangagan tinakasamsamit abusis mo. Anya? Saan ko ang nasiputan ti isasagpot mo, Darius? Parbangon kagaya masimbang pag. Wen nga rod, nana. Okay lang. Nakariing paimot ni Nana Linda. Kat no nagpatpat naganakarieng ta inururay na ka. Kan imay nga menday ti Mauricio. Kat ad-adan ti panagdanag ko. Sige, abangan ka. Ta nakadasar matan ti kanam, Darius. Saan ako nga umininom iti gatas, nana? Apay ngay. Nasustansya na ita. Kan, apay asyak lang timangan. Agigiddan tayo na. Ay, sigod-sigod mo't nga di ta kusina ti pangpangalan may Darius. Saan? Kaduan da ko namangan. Ay, katuan
Nay, nagtugaw ka mo't latan. Padasag man mo ti agbalin nga amo. Uray italaang. Pagsirbihan na, Linda. Anya! Pamela, intan ijay kantin. Siyempre, katgagangay, itreat nakmanan. Anya pa ngay. Uy, sige, intay di akin igid alamisaan. Apay manin, andi ta igid ti kayat mo. Agbay may sanitaris, anak katukaw kita. Oh, di siya, oh. Mabaina, Asit ganda. mabaina. Oh my God. Ay na, di na kuyutin. Darius, mabalin ka diti makikatugaw. Mabalin. Uray na ka, tamapanak agorder iti meriendata. Anya ti kayat mo? Ore, anya. Okay. Hello? Alexandra, mo ka itan. Anya? Ang pilibakken ka. Napigsapay lang ti pakinakam mo. Nguray, biktima ka iti panangrames. Alexandra, Darius, apay ati maray ti gayam ko? nasahir tirik na iti naibagakken ko na. Ay, awanin ti mang bayad iti da iti in-order ko. Sige, siya kung timang bayad. O sige, ingkang harutan bayadan, tamang anak kon. Time mininton madamdama. Oh, Alexandra, nagsapa ka mata si Macbeth. Awan ka din, ti klase yo. Adapay, mami. Oh. Nag-awit ako. Nagsangit ka ka di. Saan, mami? Naglabaga ngamin dagiti matam. Kabisado ko no nagsangit ka. Abay, Awan, mami. umay ka. Agtugaw ta. Agsarita ta. Mami, Anya ka di ti problema. kaya't ko man alipatan. Nga maipalagiplat ta kanya. Tapan na karamas ko. Anya. Kaya't ko apagtalinadan na palimad day jaya pasamag. Nga at talatamot dagiti mangipalpalagip kanya. Alexandra. Nasakit ang panunutan. Nagpapati pa nagkita-kiti bakik. Apayarong bang nga iwaras na pa'y da ito'y amanag. Apay, mami. Rumuar ka. Papanab, Ada pa panag? ay itulod ka nga ruday. Saanan? Agkumyutak lang. Sikatimaka mo. May inaig ka di daytay tinegosyo. Wan, Ay, naskan nga ruda mapan ka. nas ka na mapana. Madmadlaw ko ken ka, Banjay. Kasta unay ti panagpapintas mo. Kansa pula. Ada importante akasarita ka tao? Sa bagay, iso naskan nga agpapintas ka. Punak no saan ka nga umay. Itay kapay nga oro-orayan dito sa restaurant. Nakapagpanuno ta. Maragsa ka na iti dayta a decision. Kaano ti maikado ka na kay pablag ti artikulo may naig iti kumpanya? Iti kabitan a panawan. Napimpintas ton ti maisurat. No strings attached. Kasapulan na. Kasapulan ka man. Banji. Kumusta ti pagnam, Banjay? Nasa panalpas, ado dagiti na pagsaritaan mi. Anya ngay dagiti nagsaritaan niyo. Di mo matlangam mo, oray ibagakan ka. Makaawat akmat siguro. Basta ipalawag mo kanya. Saanan, nabanugak. Ala, sikat ti maka mo. Alexandra,
Lunes ita. Apay adi ka pala nakasukat. Saan ako nga agadal, mami? Anya, Mabain ako. sumag mamanulaangan abulan, agradwar kan. Sayang met no agsardeng kan. Anya kumapay tirupak nga iparang ko kadagiti schoolmates ko. Nagwarasan amay sa ak-arip victim. Ita ka di pa'y asumuko ka? Rinugyamon tilimmaban. Apay adi mo ituloy. Naturad ka a babae, Alexandra. Isu nga ituloy mo ti lumaban. Pakiredam ti pakinakam mo. Panagnagam kadakwada at timay sa arate victim akaskan ka. Kat kabailan na ti bumangon. Apay nga absent ka itay bigat. Sapay nag-exam kami. Naladawak ngamin anak kariing. Di nakalari ni ingan ti medyo. Amo, kayat ko ti makaungot ka ni Darius. Taapay man. Amo kadakas ti magana kan ka. Anya ka ti dayjay. Apay nga minapimanaw kalatan. Awan, Pamela. Bayam day jaya. Saan ta na pagsaritaan pa'y? Nasakit man tinagam ko kay Kuana. Amok ngamin anapasaktan na ka. Kusilapak kumain ngam. Saanan? Apay ngay. Kinusilapang kumaan. Saanan? Ngamin? Iso mo tinagbayad iti in-order ko ang meriendata. Mabainak mo dun amang kusilap kan Kuana. Pamela? O Darius, siya ka di kay ayabam? Wen, sika. Anda ka di bagam? Adda ko madamagakan ka. May papanitian niya. Mabalin ka di nga ibagam no sa dino ti balay da Alexandra. Ha? Oh, apay anak laat ka. Sigurado ka ka di akayat mo ang maamon ti balayda? Wen, isu nga rod adamdamagakan ka. Apay, anya ti aramidam ijay? Mapan mo ka di araman, ha? Anya? Saan? Si Kamat. Anya nga ron. Nasken ka di pa nga ibagakan ka? O sige, dumngid ka ta ibaga. Alexandra, agsukat kan ang papindas kan. Ato may abisitam. Sino? Basta, amang ano ang tandita balayo. Alexandra, bumaba ka. Ada bisitam. Ni, ay ayaban na ko ni mami. Okay, o sige, papankan. Sige nga Rod ah. Thank you. Good luck. Thank you, Manel. Jak nam namaan day to'y ayo umay mo, Darius. Agkidawa ko may ti dispenser kan ka, Alexandra. Amo kami na nasair ka itimbagakan ka. Kunaklakit din no anya ti umay mo ibaga. Amo asaan arumbang ama ipalagip kan ka tinapasama. So, sorry talaga. Okay lang. Sige, mapana ko. Darius. Wan gayam. Bagay mo tigawon mo idi GS Pram. Agyaman na. Mapana ko. Tiago, naglatin ti paltog ngayon ko kan ka. Di mo mat inus-usar. Boss. Kunak man no natured ka. Jak kabalan, boss. Jak kabalan na patayin ni Susan. Ipagpatag na ka. Apay kumapatayam. Subsubukan ka laeng, Tiago. Kunakon kahit. Tayo ti ka nito nga ramidem. Siyak, timang pataykan ka. Amo kong tilikaw ti bito kang boss. Nabayagtan ang nagkadwa. Iso nga amuklat ta ti agtartaray di ta panunot mao. Panawon ti graduation itan. Ket, anya ko maita. Agraduar ita ni Alexandra. Wala niya. Ita lang agkidawak kan Nardo. Saan na mabalin? Amo kung tigayat mo nga ipaga. Ngam, jackpot gan.
Agpakpaka si Aknardo. Uray ita lang ang graduation ti anak ko ang makita. Saan? Ado ti tawid jay. Makita da ka. Tiliwan da ka. Imbestigaran da ka. Mamuandan tumeten. No sa dino ti paglimlimangan mi. Kaya't na kami kadi nga irobo, Susan. Saan, Nardo? Saan ang mapasamak dayta? Kaya't ko lang ang makita ti panaggraduar ti anak ko. Pangaasim. Papananta, Pamela. Oh my God, adamang birbiro kan ka di tarwar ti eskwelahan. Asino? Reporter ka no? Reporter? Oh, iso day ta nakatakder. May baging daw mo, Alexandra. Asino kayo, sir? Magbasbasa ka iti pagiwarnak amamunak. May saa ka journalist. Apay, sir. Anya ti maipaay ko kada kayo. Mamalte ka kadi. No ibagakan ka nga da kanyak ti kompleto a profile mo. Di napasamakan ka. Di panangramas na kan ka. Anya? Di panagpukaw tinam. Nasukimat ko amin dagita. Anya? Apay adidak sardangan. Kaya't kun alipatan tinapasamak kanya. Anya ti mapasamak iti dayta pagteng. Palubusan niya ni Nardo ni Susan ang makita na ti panagraduar ni Alexandra. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Bala! Ken Rosas! Bala! Ken Rosas! Tinapalabas, nagpakaasin ni Susan ken ni Nardo, apalubusan na daytoy akitaan na ni Alexandra, iti aldaw ti graduasyon na. Ngem, nagkadkad ni Nardo. Kabayatan na, imanugot met ni Vanji iti kayat ni Mauricio abayad iti artikulo. Iti naminsan, nagturong ni Mauricio iti eskwelaan da Alexandra. Inyam amuna ti bagina kas reporter. Ket ditoy, nadakamat manen ti panagbalin na a rape victim. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Bala! Ken Rosas! Apay asanda ka sardangan. Kaya't kun alipatan tinapasamak. Sir, maawatan ko matigayim ko. Mawatak. Katlabing itag na ito'y anaaramid ko. Kaya't yung kadi nga itulog kayon ibalayo. Saanin, sir? Daw may mga lakad kami inton madamdama. Alexandra, agsublitan iti unag. Oh my God. Talaga gayam anapintas ni Alexandra. Itak lang amin na masitkan. O sino mat ngamin ti saan ang makayawan itikas jay a kinapintas na. Madamagaya mo hindi pa nagpraktisyo iti graduation niyaw. Wala na. Nagbiitan niya. Kasla kaanulaang di ipa-enroll na ka ni daday iti pagadalan niya. Ita graduation niya. Malagip ko lakit nga roday di daddy. Ay, ladingita. Impalagip kumatan kan kaday di sir, Darius. Para ken ko na daytoy abaligik na. Isu tinagbalin nga inspirasyon ko. Ay na, makaluha akpay kit din. No si bibiyag pa'y kumaday di dadim, sigurado ang maragsakan. Talaga nasakit ang panunutan. Angem, urayan niya pa'y ti aramidan tayo. Sana na may subli pa'y ti biyag ni daddy.
Ilang naramitek. Birukak no asino tinang papatay kan ko na. Ay, ubing ka pa ay Darius. Kasano ko maamapasamak dayta? Agraduara ko nana. Dayto yung tirugina. Ay, sus Mariusip ka nga ubing. Agnerbyusak, iti kasta nga ibagbagam. Takdarak ti karik iti tanam day di dadi. Ipaikot ti hustisya. Iti pan nakapapatay na. Sa dino di ayan Alexandra. Di na kano kayat timangan. Itay pangal daw saan na si Mang. Anyat mapaspasama kagwan. Numabalin. Saan kumangaminan ang maipalagipkan kwa na ti pan nakarabas na. Diyaka mo no apay akas la pag-aayat dagiti daduma nga ipalagipkan kwa na. Awan na ti may palpalagipkan kwa na dito balay. Ijay ruwar. Ijay eskwelahan da. At dadagiti tao amang sair itirignana. Kanayon da nga ipalagipkan kwa na tinapasama. Naitandya kun kunakkan kakor. Ana sa isaya at nunay adayo dito ni Alexandra. Tangay graduaran iti high school. Mabalinan nga umadayo. O sige. Anamungak dayta nga ibagbagam. Asino nga min nagiti sutil at tao. Amang ipalpalagipkan kwa na tinapalabas na. Naibaga kanyak ni Alessandra. At imay sa kano anang ipalagipkan kwa na. Kat ti reporter amanagan Mauricio. Napan kano iya eskwelanda. Kat kinasarita na ni Alexandra. Anya. Linapda kong na ita reporter iti amang isurat iti anyaman nga impormasyon ken kwa na. Iso ati kasayaatan. Yadayutan ni Alexandra ditoy. Dayta, ti kasayaatan nga aramidan ta. Kaya't nakano ang makasarita, Major. Agtugaw ka, Mauricio. May papan, iti anya, ti pagsaritaan ta. May papan ka ni Alexandra. Jay inampun mo ang balasita. Pinayaban ka. Tapnusa na maituloy ti plano mapanang isurat iti artikulo. May naigkan kwa na. Malagip mo pa'y kadi. Idinapang kayo iti police station. Kayat mo ti ag-interview. Linapdanak iti Major. Iswasanak anang ipablak iti artikulo may papahan iti napasamak. Gapumet lang iti nakaro nga asik kan kwa na. Isungay ta. Pangasim ko mata di mo aramidan nga agsurat iti anyaman nga artikulo. Namnamag ka di dayta, Mauricio. Para, iti panagayon ta. Pudno ganang, na-confirm po. Ti anya? Di ba, direktoryan tayo? Asino? Awan sa bali, no di ni Darius. Kasta ka di? Uy, imisam iti kastaonay. Ay na, nangagmula ang tinagan na nakaragragsak ka. Saan man? Nalaing namin ni Darius. Swerte ni Emily. Nalaing kan gwapo a lalaki ni Darius. Wan nga ron. Uy, agselos kan samat. Sana balik. Napannakamot din pinasya ni Darius iti balayo. O anya, nag-I love you kadikan ka? Ha? Ay nadya ka mutar aramida kaon. Tapay manan. Katno siya kano timang itulod kin ni Darius ijay stage inton agradwarda. Sika? Asino kumapay nga eh. Diyo ko naan nga agbati ak dito'y balay nga agmay-maysa. Eh kat umay kamutan ah. Katuan
Uray para awit tula ang iti regalo. Ray, anya ti raramidam di talamisaan ko? Kwa. Awan ka pa imot nga minitay. Iso nga, linukatakpay lang na ito'y drawer mo Saan arumbang aramidam da ita? Nay, awan mo't da ka sa panggap ko. Pumanaw ka dita. Apay makaong ungat ka. Awan mo't tinalak dito'y drawer mo. Tumakder ka dita! Rumorkan! Uwing. Rumorkan ko na! Ado pa'y tiyan si kaswak. Uwing, rumwarak. Ngam agiddan tantong agawid into na lasing ko. Omunakan. Ag-overtime ak. Anya? Rumorkan no kunak. Pumanaw kan dito opisina. Opay, di ka umis. Marurutak ka ni Ray. Warang-waran na matan ti drawer ko. Paglalay nga mente ako ng Joy na asawa kat ilitiri. Saan ang makaaw-awan? Mas dawak man no apay akinayat mo. Oh, atoy, uminom ka. Sana nga umininom? Wes, padasan kita. Makatulong na ito'y kanapat. Ibusan tanda din order ta amakan. Tagawit ako. Imay ta dito'y tatlo ang salita. Opay ngagap ako nga kapatan. Gawin. Nagaparala tinugan ni Daluwala. Kaya't nasawan. Si Mangpoten ni Ray dito'y balaya. Ay nga mapay anak kaigda ti silaw. Ti switch. Nay. Apay nga in-switch mo ti silaw, Banjay. Naka di kabuteng mo. Adda kalagayam dita ikid. Apay ang masapol nga igdapam ti silaw. Kabuteng mo ka di tinasipngat. Ngam di mo kabuteng tararamidam. Anya. Di ka naging titiyan mo pa'y, Banjay. Hindi pa'y lang. Agdwa-dwa akon kada kayo itiday dya reporter. Diya ka mo da itangay bagbagam? Oy, Banjay. Balbalagan ka. Di ka manglukloko. No di mo kaya't nga ibutaktak ko ti aramid mo. Anya? Apay kunam, Jack amo akanaan kayo agsarita iti dayja reporter iti rabi. Wen, awan tinakitak nga ebidensya iti drawer mo. Ang, ado na gundaway ang nakita kayo arimwar. Iso nga galwad ka, Panje. Kita mampay. Kamawag ni Banji. Tengah terapin. Kanya nga tatibag ka na. Hello. Makaawa ka na. Kailiw lang siguro, kanya. Nalawagan kanyak ti aming. Sika. Kaya't mo gayam nga gawin ni Banjay. Saan ka ngagbaligay? Di maaga. But-but nga nakitin. Ha! Unaan ka. Pinakibiyang ang ti cellphone ko, idirabi. Sumarting ka. Awan bibiyang mo iti personal ag gamit ko, Ray. Ha? Manipod ita. Bantayan ka ni opisina yo. Saan ka mabalin arumwar no di nakadwa? Anya? May sala nga kamalim, Banji. Na iti oras ang maamuan dagiti otoridad ti mading aramidyo kini Mr. Campion. May raman ka. Huston! Sumardangkan! Astoy ka diti kayat mo apagbanagan ti relasyon ta. Ha? Isukat na kon iti day di alakay? Ha? Ibatam ti imak, Ray. Masaksakitanak! Amukla ko makasto iti pagbanagan ti amin. Amukla ko ma. Sige, paandar mo tilugan. Maladan ako ni di opisina. Mardo! Ibagam nga umay dito ni Tiago. Pagsaritaan tabay, noan niya ti paramid mo kan kuana.
Napatag unay daytoy a misyon na. At damit kayat kong aramitem. Anya dayta. Masiguradom nga ta matulungan nak iti daytoy. Ibagam lang no anya dayta. Narito. Sino dayta? Siya, Mauricio. Umuna ka. Tarasam. Amangan no da makakita kan ka. Awan makabitbit kanya. Saan ka madanagan? Sebagai kaskalapod-pod no abasorero. Imbonak ni Busnardo. Kaya't ko ngagbaligi ka. Ipakitakan ka tiladawan ti kayat ko apatayam. Day talaga yam. Asino? Awan pa'y ganas ken ka. Kayat mo ka di tapisangag day takakaiso na aladawan ti anak mo nga igamam. Hindi mo maawatan tirik na ti maisa nga ina. Ala, palubusan ka mapan mangkita kina Alexandra iti graduation na. Agpaiso ka di day takinon ng nardo. Wen, ngambalagan ka ha? Di mo gandatan ti aglibas. Ken awan ti asino man napakisaritaam. Mapan mula ang kitaan ni Alexandra. Mano atawan, asan kami anak kita? Saan ka di mabalin nga agsarita kami laang nga oray iti apagbiit? Sana mabalin. Oray no maarakop ko laang mo iti apagbiit. No ipilit mo ti kayat mo, saan ka na mapain? Ilang imbagak ti aramidem, mapan mo lang kitain. Nasken saan nakaamakita, tapno saan nakangasitgan. Naawatam. Anya, tiyan. Kabaalam ka di apatayan dahil taat tao. Adalag analaing no kasano adiskartya. Kaya't ko tinalinis, Tiago. Nabayagan nga aramidak da itoy. Agdua-dua ka pa'y lang kadi. Saan ka apagbuadwaan tamo akabaalam? Minalam nga agaw awid da ijay balay da. Inikanak iti-idi ha. Saya atem, Tiago. Sana bali tadandanin nga ited ko ti bingayo a kwarta. Alat damagan mo, Linda. Itorturod mo na damagan. Ay, sikan ata na torturod ka. Sikan, damagan mo. Oh, adda ka di kayat yu adamagan? Adda ti kayat adamagan ni Linda. Ay, kuha Darius. Ipadpadamag man da ito'y kadwak. No asino ka no ti special a visitam inton graduation mo. Ah, dayjay? Ni Emily? Ay, kuna akon kat. Awan ka de dagiti kakabagyam nga umay. Adda siguro, nana. Ngem ni Emily ti tartari gagayak nga umay. Umay nga ta. Jack mo. Taging nga ita. Jack pa'y lang makontak di intad na cellphone number na. Saan la ko man nga umayan? Anya? Tila ibagbagam mo. Sige, Darius. Panawan da ka pa'y dito tamapan kami aglutaw. Sige lang, nana. Anya aya dyan na ibaga. Sika, ipadlaw mo launay asaan mo akayat ni Emilay. Katalaga mo na Jack kayat. Apay, sika, kayat mo na yung babae? Ay, saan? Kayat ti ugali na. Kasto'y kadilatan na kanayon? Bambantayan naklatan?
Tapno di nakamatagi ko dahil Mauricio. Nagrugit nga minti panunot mo. Di mo among ar-aramid na laang ti trabaho na? Diyan mo. Bantayan ka. Saan ka mabalin arumwar no di nakadwa? Oo! Adala kay ngagbalasi eh! Ah, Nadalisam tila kaya basurero! imposible. Kasano na pasamak. Ipreno kong tilugan. Saan nagkutkuti? Mapan mo kitaan? Wayne, kitaek. San samatin nga kutkutay? Angam. Awan matidara na. Pasensya ka. Ah, Napili na klang nga bang patay ka. saan? Agbaligi nga ta ni Tiago iti daytamanen a misyon na. Agkita nga tamat dagiti agina asusan Ken Alexandra. Gagayem, di uliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon Ken Musika, Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Bala Ken Rosas!